Hello. Christmas ahung lhung jeng ding ahitan na. Dam dam diu katahsan in. Tuni nikho hi dang ahipon kahin sei ding, chomcha khat kahung houlim ding ahin na. Janhi masa vel a chu, eiho inampi uva dinga kineppi umtah title nei khat a, nungah Sana Nunun Khongsai houpi ding question and answer, Q&A kahin bol in na. Gollhang nungah hon tamtah in comment nahin bol uvin, thudoh nanei uvin. Ahivanga, na thudoh ho khu kilom kasah lou ti dam, ko thei val chu. Panga nungah pilhing khat na, gadoh dinga kilom um ahi chu, amel kho ve lou chun, alim kahin koi a. Nang khat kigel phau nang tuna ding le result hung out ding tan na, kahung kihouna hon chun. Chance um lai ti chu kahin phondoh e o, guys. Phaten ve uvin nang amel toh kitoh toh thu dong tau ngo, nang doma nanei ta, ikingai thei ta, na number kachan thei ta, ti ho chu. Ko val chu. Gel nom mo hih uvin nang. Tun lha teng le. Pung 9, pung 10 masanga kahin koi ding tan kihou na kho na. Pung 6 masanga na ko, sorry, na question ho khu re-edit nabol uva, nadoh be thei ahi, o, nal deu deu khat. Gil sanga gil jo deu deu khat. Hin dong uvo, tua nadoh ho khu gil mo thei val na. Ti sei dam nonsense ti nalung u hang kit ding ahin. Nungah pilhing khat question bol dinga kilom kasah lou chu. Hia chun agil deu deu hin bol uvo o, kipa me. Cho thanai na ngai diu.